No, moi drodzy, mogę oficjalnie powiedzieć, Niklaus is a killer. Ja jestem Niklaus, to jest Dead by Daylight. I teraz ja będę zabójcą i będę zabijał. Udało mi się cudownie dołączyć do lobby, znaczy cudownie. W sensie cudem mi się udało dołączyć. No, także będę teraz mordował. Będę teraz mordował nowym zabójcą, który bije wyrwanym kręgosłupem. Że będzie fajnie, będzie fajnie. O, to ja, patrzcie. Blood Lodge, Autohaven Wreckers. Jakie normalnie, jaki jo jest, kurde, straszny, patrzcie. Patrzcie, co ja by da robił teraz. Jo się robię niewidzialny. Widzieliście to? Jo jest niewidzialny te. I co wy na to? Ej, ale mnie nie widać w ogóle teraz, czy jak to działa? Ej. Ej, halo! Halo! I no nie mogę bić. Lol, jakie to musi być... Łojerona, jakie to musi być straszne, ale jak on tak robi. Ej. Porobia. Porobia was. Porobia. Podźcie sam. Halo. Gizdy. Podźcie, porobia was. Idziemy na hok do masarnie. O kurde. Taki mądry? Zawarłem się. Halo! Halo! Kolego! Witam cię! Idziemy się obwiesić. Ciekawe by teraz doszło do tego, kurde, do hoka. Ej, a hopie, idziemy się obwiesić. No się tak nie szelunty. Pa, pitnął mi. Jaki dobry, Ej, co on mi coś zrobił? Kurde. A na dole był, kurde, nie wiedziałem, nie znam tej mapy. To jest nowa mapka, ej, pa. Kurde, odpalają, no niedobrze. Dobra, czekajcie, idę im wdupić. A dopiero jeden odpalili, to nie ma źle. Ej, zrobię się pa. O. Ha. Ding, ding, ding i już mnie nie widzą. Ja. Jo jest teraz jak w Crysisie. Cloak engaged. A tam jednemu, kurde, pękła śledziona. Widzieliście? O, ty pieronku. Halo! Proszę pana, zatrzymujemy się! Halo! Halo! Jo jest człowiek małpa, najgorszy zbrodniarz wojenny. Halo! Proszę pana, zatrzymcie się! Jo was zaro porobia! Halt! Opie, nie masz szans! O. Idziemy się obwiesić. Nie! On po polsku go nie! Nie! Podź, hopie, podź. Wisam.
Łostoń sam. O, wszystko będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze. Ja, Samson. Ja, ale stójcie. Stój. Stój. O, ale tyś jest fajny. Ale fajny. Pa. Akurat mi się Hawk zwolnił, a nie, to nie idzie na tym samym, dobra. Nie ma doliczanych żadnych opłat bodaj za suba, mi się wydaje. Dobra. I elegancko. Ja. Dziękuję. Niklaus, śląski porabiacz. Śląski morderca, co nie ma serca. I do tego jeszcze niewidzialny. To już jest kombo. Ej, ale ten potwór jest, kurde... przesrane. To jest przesrane, ten potwór, nie? To jest fest przewalone. Jak on jest niewidzialny. I no dobrze, że tak jest, że to nie ma za łatwe, nie? Że on nie może bić jak jest. Pitnął. Kurde. Zdupił. Zdjęli go. Trzeba było go pilnować. Ja, ej, jest hopek, jest. Pa. Ja, hopie, w lisce tam. Hopie, kaj tyś się skrył sam? Nie? Albo sam? Nie? Ja prawie jak wampir. Albo na dole? Nie? Sam tyż nie. O ty giździe, pa! Tam jest. Taki kurde dobry. Halo! Leżeć! Kurde. Dobra. Jesteś niewidzialny, nie widać światełka, tak? Ej, to zajebiście. Dobra. Obwieszony. I teraz patrzcie. Ja się tu przyczaję. Zobaczymy, czy przyjdą. No idźcie uratować kolegę, no pójdźcie go uratujcie, no nie byćcie tacy. Kampier bądź. Dobra, dzięki. Jeszcze... Co? Jeszcze 3. Jeszcze 3 ludziki. Ino. Ej, co jest? Ej, co się stało? Ej, lol? Przegrałem? Uciekli? Jednego rozłączyło. Klap, aha. Włazem wysz... Ej, nie czaję tego w sumie. To było dziwne. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze upgrade'y. W sumie wszystko teraz mogę sobie kupić. Ojej, jaki ja teraz będę dobry potwór.
Dobra, ja tu sobie zakończę odcinek na YouTube'a, także dziękuję wam, moi drodzy, bardzo za uwagę. To byłem ja, Niklaus, potwór ze Śląska, co bije własnym kręgosłupem. No jeżeli wam się materiał podobał, zostawcie łapkę w górę i na pewno będzie się z tej gry pojawiało jeszcze więcej. Także tym razem dzięki, trzymajcie się.